Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lape, pitie Allah ek so benediksion lor zot tou. Nou kontign ar sa ki nou ti pran ladernie fwa, zis pou amenn enn personn avek enn leker pir pou konpran Lekoran. Se enn liv ki finn revel ver Mohamed, paix soit sur lui, par lintermedier de Gabriel, Jibril alayhis salam, depi le Kreater. Se pa enn liv ki Gabriel inn ekrir, Jibril. Se pa enn liv ki Mohamed, paix soit sur lui, li finn ekrir. Linn sort lao. Bannla se zis bann mesaze. Azordi ou poz enn kestion lor lalinn. Lalinn so lalimier. Get devan ou ki ena. Se nek bien apre ki nou al konpran ki lalinn, li pena enn lalimier, li. Me se le refle di soley ki bat lor lalinn, answit sa refle la retourn ver nou lor later. Lalinn pena lalimier, li. Li pa kouma soley. Me letan ou al kone ki dan Lekoran, dan sapit 25, verse 61, kan pe dir nou, "Tabarakalladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira." Qu'il soit béni, celui qui plas dan lesiel bann konstelasion e inn plas enn siraj ki pe refer a enn lalimier. Siraj, li kouma enn lalanp. Vedir li, li pe donn lalimier. Se lesoley. Answit, li dir, "Wa qamaran munira", ek lalinn munir. Lemo nour, munir, dan langaz arab, li pa retourn lor lalimier direkteman, me li retourn lor refle de lalimier. E sa, li pa zis isi, mem dan bann lezot plas dan Lekoran, ou pou trouv kan Lekreater li koz lor soley, li koz lor lalimier soley, mem li brilan. Me selman kan li koz lor lalinn, li koz lor refle ki lalinn done. Kan eski nou finn kone ki lalinn, li donn le refle, e non pa li donn lalimier? Inn gagn 100 an, 200 an, 300 an de sela. Depi kan dan Lekoran finn mansionn li? 1442 an de sela, inn mansionn sa dan Lekoran. Parey koumsa mem, enn de bann kiksoz ki dan lekol nou koumans aprann li konsernan lastrolozi, kan pe dir ou, lastronomi, kan pe dir ou konsernan soley, lalinn, later, zot tourne, et cetera. Se nek bien apre ki inn koumans tom dakor ki soley, lalinn, later, tousala, zot tourn lor zot mem. Avan, ena ti pe aprann, sorry, ena ti pe aprann ki soley li fix, li pa bouze li, li pa tourne. Se zot tou ki fer so alantour. Bien apre, al trouve ki soley osi li tourne. Me, kan ou get dan Lekoran, dan sapit 21, verse 33, kan dir nou, e se li ki finn kre lanwit, lizour, e li finn kre soley ek lalinn. Answit, li dir nou, "Kullun fi falakin yasbahun." Sabaha vedir naze, vedir ou deplase. Dir nou koumsa, sakenn, vedir soley, lalinn, zot falak, dan zot orbit, zot vogan, zot navige, zot tourne dan zot orbit. Letan ou get sa verse la, ou al trouve ki larealite, laverite konsernan enn kreasion ki bien lwin avek nou, finn mansione 1400 an de sela, enn lepok kot nou kapav dir loup pa ti ena, me kisannla kapav donn nou bann presizion parey lor bann kreasion, exsepte so Kreater? E dernie, kom rapel, sa ki dan tipti, vedir kan nou dan sinkiem, kan nou pe fer EVS, nou tou kontan, se kan pe dir nou water cycle. Kone kan dan EVS ou gagn sa foto la devan ou, dir ou ranpli, ou koumanse lao depi so niaz, ou desann larivier, ou ariv kot larivier zwenn, ou pran depi so delta, ou definir partou. Parski li enn zimaz ki prozet enn zoli refleksion devan ou. Apartir de la, ou al aprann ki delo li desann, li al dan lamer, li evapore, li revinn enn niaz, li amase, li pou et pouse par divan, li tom devan ou, li lapli, li kontigne mem koumsa. Se sa ki nou apel water cycle. Nou'nn aprann li, me selman kouma nou dir, letan ou gete kan finn amenn sa definision la, answit ou get ki dan Lekoran, pa enn plas, me plizier plas, me nou finn amenn enn sel verse, dan sapit 30, kan pe dir nou, e se Allah ki finn anvway bann divan pou soulev bann niaz, e answit li finn etann li lor bann lesiel, e li finn fer li vinn bout par bout. De la, to pou trouv lapli koumans tonbe. Sa se lexplikasion de enn parmi bann verse konsernan water cycle. Se pa nou pe montre ou lasians, me selman nou pe montre ou se kiksoz ki finn amene kom teori azordi pou explik ou alantour de ou, e ou pou deza trouv sa dan Lekoran, 1440 an de sela. Pena personn ki pou kapav dir nou sa bann kiksoz la, exsepte selwi ki finn kre sa lemond la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.